Isuti sinurot mo saan keti atay siyak naunday apanawen ang nagsangsangitak nagrigat nga iliw-liwag panang pasakit mo kaniya. Ginugor ko't oras sa naginom iti arak tano mabarte kak sikat ay malipatak ngem no mausawanak sika manentay awagak Siyak tay inka inwaksi iti kaawan mo awan sersebiday to'y ginugor ko't oras sa naginom iti arak tano mapartay kak sikat ay malipatak ngem no mausawanak sika manentay awagan nagkasang nakti sa bali ket siyak tay inka